abanchwa bali murigeretie ase gepindi eke tagete koraba manyanga inche igankorokwa Isaya Monari musinto chwea inka ikigere kitutu chache naende ase profession yane igondo mwalimu nasomire miaka menge bona wande retired na retire aso mwaka 2020 didi korone gocha twa retire nabire nkosomya chiskuru cheito Gusii na isiko ya Gusii unabono nachakirite asorogongo rwa Kirinyaga ribo Gikoyo ase skuru yale kwa Baricho Boys High School aso gokora kwane wa teaching practice nkarwo nkagenda Hispania Boys bokuria nkaboro mwaka yomo naende nkagenda masomo nkorwa alia amasomo Kenyatta nkagenda Nyabite bubasi Nyabite LCK kerana betoro miaka meke nkagenda Kiabira kuru Kiabira na chitinya tieko nkagenda Murako na kore mirimo Cardinal Tunga Boys High School ngaje kulitaira Nyabururu Girls High School igasa mangana yosomia experience na kikimbwa tegeke ono ase mirimo yane rinare gokora igona rego somi mono geography na kuna kuria amangana history y'Abagusii na yindi asama tukamange ase bitabu na kurwa sabantu abagaka banene ebitabu na betenegesyo ase skuru ya Cardinal Tunga babwate bitabu ebinge ase library yabo na indi mbaga twalire a society yaliko kwa Historical Society of Cardinal Tunga bakarikira mangana mange engaki umuske Anthony Conning alingo mwalimu o history na temete gutuma abamura Gusii kurigia history y'Abagusii naende nabeire ngotumia library yakorokwa Kenya National Archives Nairobi asa matuka matambe konyora mangana alingo chugukwana na yandi buna nabatebya kurwa sabagaka bagusii na kurwa se bitabu bya history igore ndina mangana matambe na bono kurwa se internet amangana ndina rwa nyari go corroborate ndakwane na ndiko wachekia se internet ayandi na ndo ya nyoraro aseigo abarigirio mugano mutambe o history y'Abagusii o yingo chiko barentera egentege tangani ntegete to chake nkeringa omugusii nga yarwete ingai omugusii anganyete kurwa akamanya gocha iga Gusii ase chi program da barentere igo nda chigo chaka uno mugusii anganyete kuru Misri akagenda Congo akarwa Congo akebaria uchimocha agaheta Buganda nimbarete rubushahidi wokuoro kinga amahene omugusii garwete Misri akagenda Congo akamagocha sorogongoro n'obushahidi obonge gonda baretere amarieta Abagusii bakorukwa bachete naro kurumoinaria marieta nare ogosiyunge libano nkirimineti ani omonto gachete nario kurwa Egypt abo Misri osakaru nario ri Congo bono wasiyunga ndiete kiri omonto akorukwa naende boigo ekero nakurira omogano oyo ninche kobaretera omogano w'abantu abanene bagusii buna Sakawa buna Ombati oria togoteba ng'ao chagosire buna Ombati asirete agachikoirana na muriro okebega igo ni beretera baria banene bagusii nabo igo ninche kobaretera omogano w'abasongo buna bachete asorogongo rwa Gusii buna bagambe taroro ebintu byabete abagambi b'abasongo baria batang'ani ochakera babanyarigoti n'abandi bari babwate tigocha
nabo igo nimbaretere aba chief bari batana batatu abakoro bagusi bari bege colony nimanyeta bange ngoteba muri ngaba chief bari batangani barenge batano na babere kurende ntoche tororenga tibarenge batano na babere igo barenge batano na batatu 8 of them nimbaretera aba chief no ase mirembe yonse na korire yobotuki ase nanyora tari bagaike na nda kembe yamono ase ekiombe gitu kirige kurukunga minto FM kero narange tuguchio we minto makori agankorera interview aso komboria mangana mange agusi igo tugakora ringane elio likagenda igusi engima namanyetenga nseko sokiringane eli ndikonya bantabange ase igo na bondo chenga ningwenda takoreta ringane elio elinda abantu baitu bamanya history ekera kero kende history na bekore twinchiregete kwarazigete wika ya uba lakini natemire kwerigia kuyebekela ini buya amangana go flow okorra buna bachete gocha na sande na ende natemire kubeka ringeneri na se TikTok amangana naragendete TikTok ngajinga suna ganto gakeiga igoro yo mugambi urukuru kwa sa Geoffrey Alexander Northcote uliorenge omo DC omotangani Kisii District ulia ogotebwa nyarigoti ageteritimo na temire koreto mugano igocha mangana mange nonyore ase TikTok ulia somo gusi 45 nonyora mangana iyo igobono umugano nintagete kuba yaretera na ende ninsemerete ngase bali mwanchete history osamangana gusi monyore channel yekoba egentekia na ende nintake tuchaka go interact bono asamangana aye karongo chikobaretera igonda achiko chaka umugano yo korwa Misri buno mugusi yako ru Misri unago trimboka which is Central Africa ya gati unakorwa Central Africa agaja chinsemo cha mocha agacha goika egetunu kerige kurunga Masaba Mount Elgon kina kiaba gusiba alekoro kwa Mount Masaba agatrimbo kwa Kisumu akaruo agatira kuchiburumbwa akaruo agacha gocha gusi amangana yini bareterons no mugusibo nago ikaransa gusi ni cheko baretera